Haleluya. Kaya na vosa ni Kalou, lewe rua e rau duavata me rau kerea e dua na ka ena vuravura oqo, kaya ko Jisu, ko Tamaqu ena vakayaco ka kina mai lomalagi. Vica mada ga na ulutaga na wekaqu vei kedaru. Tara mada ga na liga i koya e toka e yasamu. Haleluya. Ni vakarau tekivutaki na soqoni, daru masulaka mada ga na draki ki vei koya. Daru kerea mada ga na nona favor na Kalou. Vakarau me tekivutaki na soqoni ena yakavi vinaka nikua. Nona vosa e kaya, ka dou kerea ena masu, dou vakadinata, io ena nomudou. Haleluya. Humble yourself and call upon his name. For he is a faithful God. He sees and he knows. Io Turaga. Masulaka mada ga na wekaqu na draki vakalomalagi. E nona na lewa na wekaqu. Haleluya. Let us come in agreement. Daru masulaka mada ga na draki. Sega sara ni dua na ka e dredre vua na nodaru Kalou. Yes, Lord. Father, thank you for the weather, Lord. Thank you that you are here in our midst. Vinaka vakalevu na Tama ni yaloi keimami. Keimami ciqoma na draki vakalomalagi. Vinaka vakalevu na nomuni na toso na vakayaco ka. Vinaka vakalevu Tamaqu, the condition that you will set just right for us to enjoy worshiping you, praising you in this place, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me sa rokovi, me sa vosa vinakataki ga ko i kemuni. Masu na wekaqu. Masuta na yacana. Io, vinaka Turaga. Thank you, Lord. Jesus. Hallelujah. Masu na wekaqu. Sovaraka na yalomu vua na nomu Kalou. Hallelujah. Jisu. Hallelujah. Karua ni ulutaga daru cabora vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Masulaki mada ga na vuvale vakaveiliutaki. Nodra bula na qase levu. Nodra bula na global director. Bula ni matavuvale. Cabora vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Lot 62 mai Malawai. Vosoti na dusi, na vosataki, na beci, na biliraki. Sa mai toso na liga ni Kalou. Nodratou yalodina. That they can stand firm and stay rooted in the word of God. Lako mai Macuata, lako mai Bua, lako mai na Yatu Lau, lako mai ni Colo kei Naitasiri, lako sara mai Kadavu na Yatu Yasawa, yasayasa vaka-Ra. Yalodina ni dua na matavuvale. Mai sotava na veivakarautaki ni Turaga. Sa mai kune na vuvale. Sa mai toso na nomu cakacaka. Yalodina ni dua na vuvale. Masulaka vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Na vuku, na kaukauwa, na qaqa, na iserau, na ilumu vakaikuritaki. Yalo ni tudei, vakabauta. Masu vua na Kalou. Yago e bulabula vinaka. Na domo e talei e kamica. E vaka na molibota ena veleti siliva. Cabora vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Nona iserau, nona itiniyara. Vakaruruta tiko na vuvale. Sala vata kei iratou ena siga kei na bogi. Na duru wao kei na duru buka wao. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah. Masu mai vua na Kalou na wekaqu. Cabora vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. For the lost to be found. For people to be saved. Those that are in bondage. Those that are struggling from the sinful and the wicked ways of this world, that the word of God from the mighty family, from the mighty man, to deliver them. Masu vua na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Jisu. Otioti ni ulutaga vei keda na yakavi ni siga nidai. Mo na iko duru kina na yakavi nikua. Cabora mada ga vua na Turaga na soqoni na yakavi ni siga nidai. Laiva mada ga vua na Kalou na gacagaca ni soqoni na yakavi ni siga nikua. Draki e vakarautaka na Kalou. Aleluya. Tuku ni yalo, mata ni beke, vuli Vola Tabu. Vosa iko na vosa ni Kalou, da mai rogoca na yakavi ni siga nidai. Mo iko duru kina na yakavi nikua. Vakavinavinakataka na Kalou na yakavi ni siga nidai. Nona ituvatuva me vaqo na kena rairai. Nona lewa me vaqo na kena rairai. Laveta mada na domomu vua na Turaga. Cabora mada ga vua na Kalou na soqoni na yakavi ni siga nidai. Aleluya. O, vinaka Jisu. Aleluya. Aleluya. Jisu. Jisu. Aleluya. Turaga Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma ena yakavi ni siga nikua Tamaqu. Vinaka vakalevu na nomuni veituberi. Dua tale na ka ni talei ko ni vakarautaka vei keimami. Me vaqo na kena rairai na noqu Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, keimami sa masulaka vei kemuni. Gacagaca ni soqoni ena yakavi ni siga nidai. Keimami sureti kemuni Yalo Tabu ni Kalou, ni mai liutaka na soqoni oqo. Ni mai tekivutaka ni tiko e loma, ni tinia ga vata kei keimami ena yakavi ni siga nikua. Vakatabu ena kona vava ni vanua oqo na Kirisiteni ni Suva ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga ena yakavi nikua. Me tutu na yavamuni Tamaqu ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa masulaka vei kemuni ena yakavi nikua na noqu Turaga. Vakatabu ena yakavi ni siga nidai. O, haleluya, me rokovi ga na yacamuni. Keimami sa vauca, keimami cavuraka laivi na veiyaloyalo kece ga sega ni vakalou. Yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo ni daumateni, yalo ni dauyalewa. Haleluya, yalo ni kalekale tavako, gunugunu yaqona. Vakaveitalia na yalo velavela kece ga e kabita tu na kona vava ni vanua oqo. Turaga, keimami sa cavuraka laivi, vakatawayagataka laivi ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na draki vakalomalagi. Vinaka vakalevu na cagi ni veivakabulai. Vinaka vakalevu na ilumu ko ni na vakarautaka ena yakavi ni siga nikua. Soqoni Turaga na mata ni beke. Vakauasivi na vuli Vola Tabu kei na nomuni vosa ko ni lumuta kina na domona na nona bulibuli tamata ena yakavi ni siga nikua. Vakatabui na noqu Turaga ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni dokai. Vakacerecerei na yacamuni Jisu. Na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Haleluya. Vakasausautaka vakalevu na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Sureti keda ga, laveta ga vata kei au na ligada matau, daru kidavaka mada ga na taukei ni soqoni ena yakavi ni siga nidai, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vuki vei iko toka sa mukava vaka e rogo lailai ya, vakadua tale mada ena yakavi ni siga nikua, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Vakasausautaka vakalevu na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Lululu vei iko toka sa mukava, au marau niu raica na matamu. Haleluya. Me rawa ni takoso vei keda na soqoni ena yakavi ni siga nidai. Veikidavaki, vakabula tale tiko vei keda ena Kirisiteni qo i Suva ena yakavi ni siga nikua. Na veisoqosoqo lotu ena yakavi nikua. Haleluya. NCF i Suva ena yakavi nikua, ra gole sara mai Lautoka ena yakavi ni siga nidai. Yasayasa vaka-Ra, vakasausautaka mada na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Meda mai solevutaka, meda mai marautaka na Kalou oqo ena yakavi ni siga nikua. Na itevu levu e qaravi mai Namuka, era lesu bula mai na tamata qaqa ni Kalou. Na yakavi ni siga nikua na siga ni vakavinavinaka. Meda marautaka na Kalou. Ni taucoko na veiqaravi, na veiqaravi na buka na yakavi ni siga edai. Dua na noda vakasausau levu na Turaga. Sega ni da mada kidavaka tale ga kina na nodra bula na tamata qaqa ni Kalou era sasaga tiko mai na yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka mada na Turaga. Buli ira dina qase levu na yakavi nikua. Na nodratou bula e vuvale vakaveidutaki. Dua na noda vakasausau levu na Turaga na yakavi ni siga nikua. Lululu sara vei kota Samu ena yakavi ni siga nikua ka vua. O kedaru me daru mai vakavinavinakataka na Kalou. Sureta na nodratou bula matasere. Dua mada vei keda ni talatala ni sere. Haleluya. Vakavinavinaka. Malala tu qori na buturara. Emeni. Kakua ni tarovi iko na draki. Haleluya. Mai vakavinavinakataka mada na Turaga. Vakavinavinakataka na Kalou qo na yakavi ni siga edai. O Jisu. Haleluya. Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Vakavinavinakataka na Kalou. O, haleluya. Jisu. Haleluya. E dodonu, e dodonu. Io. Vakavinavinakataka na Kalou. Io. Haleluya. Jisu. Jisu. Haleluya. Vuki vei koto Samu ka vua se bera ni o koya. Dua na vakasausau levu na Turaga ni da kidavaka tiko na imatai ni yakavi vei keda ena yakavi ni siga nidai, Serua East, ena yakavi ni siga nikua zone, veiliutaki maqosa, ASP Sairusi Rakuro ena yakavi ni siga nikua. Vakasausautaka vakalevu na Turaga. Kidavaka na nodratou bula ena yakavi ni siga nidai. Matai tiko ni yakavi vei keda. When I'm gone, hallelujah, by and by, I'll fly away. Yeah, when I'm gone, hallelujah, by and by, I'll fly away. Vakasosoataka mada vakalevu na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Lululu mada ga vei koya dabe toka e yasamu imawi, e yasamu imatau, qai tukuna vei koya, are you ready to meet your King? Ni gauna e lesu mai kina, kaya na iVola Tabu ena Joni 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whosoever believeth in him will not perish, but inherit everlasting life. Vuki vei koya toka e yasamu, qai tukuna vei koya, are you ready or are you still wandering around? Vakasausau vakalevu vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nidai. Niu na sureta tiko na imatai ni tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sureta tiko na nodra bula na italatala qase, talatala qase Isai Raboiliku. Cavutu ga mai na koro, na Kaugasele, na Kasaleka, ena yasana vakaturaga o Kadavu. Vakawati tiko vei Radini talatala qase Nina Raboiliku. Ka tolu tiko na isolisoli ena loma ni matavuvale. Cakacaka tiko vakaturaga ni ovisa. Rau veiqaravi tiko ena Nasinu zone, vakatalega kina ena Narere zone, ena yakavi vinaka ni siga nidai. Turaga kei na marama, vakasausau vakalevu, ni da na kidavaka tiko na nodra bula ena yakavi vinaka ni siga nidai. Praise the Lord. Ke me sa vatini, dou vakamalumalumutaki kemudou ena mata i Jiova nomudou Kalou, ena qai laveti kemudou cake ko koya. James 4:10, humble yourself before the Lord and he shall lift you up. Au rokova, au doka na Kalou ena yakavi nikua. Okosita qo au sa na 52. Au sa sivita na 50, au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Baleta e rua rau qase cake vei au, e dua e gone vei au, sa kacivi na nodratou bula. Ia ni se tiko na icegu ni bula, vakila ni se lolo tiko na dra, tatuki tiko na uto, rogo tiko na domoqu, rogo tiko na daligaqu. Au se rai tiko, au se rawa ni davi raici, au rokova, au doka ga kina na Kalou. Baleta au kila ke sega na nona loloma, a sega tale ni macala, deu sa tu tale beka ga mai qo ena ibulubulu. Baleta na draki ni bula, qaciqacia, dokadoka, viavia levu, levu na vakacalaka. Io, se takoso tiko na liga loloma ni Kalou, au rokova, au doka ga kina na Kalou ena yakavi nikua. Rokova tale ga na nodrau bula na veiliutaki, na kena tu na veivakabauti. Na noqu bula, matavuvale, rawa ni mai liga tu ni veiqaravi. Levu vei keda da kila, da vakabibi keimami na turaga. Turu mai na nomu isoqosoqo lotu qo, tu ga i muri, a rauta tu ga ke dua na lovo e caka, e dua na vasaqa, da qai liga tu ga ni veiqaravi. Ia ni rawa ni tu na veivakabauti me kaciva italatala, talatala qase, mai veiqaravi sara tu ena vica na zone. Rau tale tu ga ni bau nanumi meu bau tomana tu na ilakolako ni tamata ni Kalou, so na vanua me lako kina, au sa rokova ga kina na nodrau bula ni veivakabauti ki na noqu bula. Emeni. Au na via bolea ga na noda bula na New Methodist ena yakavi nikua. Au doka vakavuqa, sega toka ni rawarawa na cola kauveilatai. Wa vakavotona, sega toka ni rawarawa. Waiwiwi, sega toka ni rawarawa. Vako ki na ligana, vako ki na yavana, moto ki na sarasarena, sega toka ni rawarawa. Tiko qo so na yasayasa vaka-Ra, tiko tale ga se tuai driu ena kila, au a tekivu mai na Nadi Police Station, noqu curu mai na isoqosoqo lotu na 2008. Dua na DVD, kena vunautaki vakaukauwa na ca ni gunuvi ni yaqona. Cakava kina dua na digidigi, meu mai lako. Ia ni se bera ya, qaciqacia ni bula. Vuli, e lako na tabacakacaka ni ovisa. Vakaveitalia ni vakaveitalia. Qai au susu tale mai Nadi, keda na yasayasa vaka-Ra da na kila, o Nadi ko, Nadi na koro ni tagane. Qai cevu kina vuravura qai toso. Qaciqacia, dokadoka. Ia, draki kece ni bula ya, o ira tiko na ruku ni noqu veiqaravi mai Nadi, kei ira tale ga na vakacakacaka, era keimami veikilai mai Nadi, business people. Era kaya ga, good OC. Gauna ga au sa via vakadinadinataka noqu lako vata kei Jisu, e volai sara na kequ ivola meu vakatikitikitaki mai Nadi ni sega ni vinaka na noqu veiqaravi. Au kaya tiko kina, sega ni rawarawa na cola kauveilatai. Vakabibi na loma ni isoqosoqo lotu qo. Ia niu sa rawa lesu, baleta au se bera sara ni taucoko, au sega tale ni se dinata kece. Au qai vosota na veivakacacani, eratou vakanadaku na matavuvale, era biuti au ira na dau keimami veivolekati, lako curu mai vica na veilewai. Kena iotioti se qai cava ga na yabaki sa oti. Okotova na yabaki sa oti. Va na yabaki noqu mai cegu tu. Vesu tale tu ga na noqu passport, sega ni rawa tale na veitosoyaki. Ia niu saga meu lako vata kei na Gone Turaga o Jisu, meu rawa niu vakadinadinataka na Aisea 66 na tikina e ra. Koya ga qo au sa goleva. Tamata yalomalumalumu, ramusu na yalona ka rerevaka na noqu vosa. Au qai saga meu cakava na cakacaka ya, meu vakamalumalumutaki au. Me ramusu na yaloqu, contrite in spirit. Fear the word of the Lord. Qai veilaveti na Gone Turaga o Jisu. Qai yacova mai qo au se bera taka na tou ciqoma tiko na tabacakacaka ni ovisa meu lesu tale yani se sega. Ratou sega tiko ni taura rawa se talaki vakacava na noqu kisi. Au vakabauta ni Kalou qo o koya e rawata na ka kece ga, qai veilaveti, veilaveti. Ratou a dredre. Kemuni na ke so na kila na discipline force. Kemuni na turaga ni ovisa, ni curu yani vaqo era duri. Era vasakasaka na salute. Ia na gauna mai veilewai kina ra qai vakanadaku, ra qai veivakalialiai. Ia me yacova qo ratou se sega tiko ga ni ciqoma rawa se talaki vakacava na noqu kisi. Va na yabaki. Na mani va na yabaki ya. Saga tu ga meu muria tu na tamata qaqa ni Kalou, na veitavi kece e biu mai, meu vakayacora. Oti na kisi, sereka o turaga ni lewa na noqu passport. Bera vakalailai na nodratou veivakadonui na tabacakacaka ni ovisa, sega ni rawa kina na lako i Igiladi. Ia ratou sa solia oti na veivakadonui, au bau tokona kina na tamata qaqa ni Kalou na igolegole i Vanuatu. Oti mai Vanuatu, gole yani qo e Namuka-i-Lau. Au rokova, au doka na Kalou, na ka e rawa ni cakava. Baleta au kila, levu vei kemuni talatala qase, e a diva me keimami a lako na ilakolako ya. Baleta sa da rogoca vakavuqa na vanua na bula vei kina na noda qase levu. Dredre ni bula, na wai, vatucule. Au vakavinavinaka. Se tiko na icegu ni bula, tiko na veivakamoti vei rau ni veiliutaki, au rawa meu lai butuka, meu lai tomana na veivakalotutaki e caka. Ka da rogoca levu na tukuni yalo vei keitou na lesu mai, ka veivakurabuitaki e cakava na Kalou. Dua ga au na via voleka kina na noda bula, ni dau tukuni vakalevu na veika e dau cakava na noda qase levu, na nona biuta na nona cakacaka vinaka, biuta na ofa mai Australia, me mai muria na ka e tukuna vua na Yalo Tabu ni Kalou, duri na veisaqata, na runabout, lako na veikorokoro, vakalailai, so na korokoro sogoti. Ia vata ni vosa vua na Kalou me via tovolea tiko o koya me bulataka na vakabauta, me rawa ni dina vua ni sa sega na vakabauta, sa dredre sara me da vinakati. O koya torova na Kalou, dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya. Ni sa dau torovi ira, era sa dau vakabauti koya. Au sarava ni dina vua na noda qase levu. Toka tale tiko dua na mataka, qai vakamacalataka tiko o koya na topai. Tukuna o koya na gauna se gone kina ni dau kana topai, raica ga na topai dau mosi vakasauri na batina. Ia vei keitou, vata me ka ni se vou, keitou maleka toka vei keitou, mada ga vei au, baleta na lolo kei na suka kei na kamikamica. Qai tukuna tiko o qase levu, au sa oti noqu gone ni kana topai. Au gadreva wale ga e dua na madrai ni Namuka. Madrai ni Namuka vaka toka na madrai ni Korovou. Madrai bibi toka. Sega ni lima na miniti sa basika yani e dua na marama. Kauta tu yani na madrai ni Namuka. Qai cecere sara, sega wale ga ni madrai ni Namuka, qai vakabata tu yani na Rewa bata. Namuka sara. Au sa rai. Qai rogoca ga ni qai tukuna mai o qase levu, sega ni vakacalaka ni yacaqu Atunaisa Vosayaco Vulaono. Emeni. Au vakavinavinaka ni tiki ni lakolako meu mai tinia. Keitou a gole i Vanuatu. Tou sobu yani. Oso toka i kero na soqosoqo lotu mai Vanuatu. Keitou vakasalusalutaki. E vaka tale ga kina ni tou lesu mai qo Namuka-i-Lau. Keitou vakasalusalutaki. E tukuna o koya na ovisa yalewa lai kidavaki keitou e mata ni katuba ni rara ni waqavuka, tukuna yalewa, dua na ka e leqa. Sega, mai kauti kemudou, baleta kemudou ga dou sa sobu tu na rara ni waqavuka. Au tukuna ni de keitou lesu mai na koto mai na Olympic mai Rio. Ia au vakabauta na lai na Olympic mai Rio na qai lai caka mai Namuka-i-Lau. Sa raica na vakasalusalutaki, keitou sa lako mai. Koto tale ga mai cake na nodratou valenilotu na Kavitu mai Valelevu. Au sa sega ni kila tale na cava meu qai tukuna. Au sa raica. Vakavica ga na nona cakava vei au noqu na, na noqu lai vuli valagi, baleta na gauna se bula kina. Ia sega sara ni vaya na kena cecere. Gauna sa mai kacivi kina na bula, au qai lako vakavica, au sa sega ni qai caka vei au. Au sa sega tale ni nanuma ni dodonu me caka vei au. Ia ko au sarava mai Vanuatu, baleta au vakabauta ke dua na tui Viti, dua na turaga i Viti e lako Vanuatu, sega ni caka vua na ka e caka vei keitou mai Vanuatu. Baleta sega ni veikilai vata kei ira. Na sega tale ga ni kila na nodra ivosavosa. Sega ni matai tale ga noqu lako, baleta na nona tamata qaqa na noda qase levu. Au bau mai lai qaqa tu kina me dua tu kina noqu salusalu. Caka vei au mai na airport mai Nausori. Au qai mai raica na ka e caka ena hall mai Valelevu. Kei yaco i vale, dua tu na ketekete, tu kina i loma e rua na toa, rua na dalovavi. Sega ni wili kina na ibe kei na balo bisulu. Na kaqu vakadra vakalewe, sega ni bera vakadua ni dua e cakava vei au. Au vakadinadinataka kina ni dina tiko na ka e tukuna o Jisu vei Pita. Pita, sega ni dua na muri au, sega ni saumi. Yadra yadrau ena bula oqo. Au sarava na yadrau mai Vanuatu, au sarava na yadrau mai Navukelau, au sarava na yadrau mai na airport mai Nausori, au sarava na yadrau na valenilotu Kavitu mai Valelevu na Siga Lotulevu. E vakabibi na bula sa bera mai. Ke iko sa via viritaka nomu tauwelu, dua na gauna au via vaqori. O na lako curumi kina na veivakacacani, lako curumi kina na veilewai. Au sa so na gauna sa via nanuma sara ga. Au sa viritaka noqu tauwelu. Toro matua tiko. Matua iko na qai sarava na ka e cakava na Kalou. Era na dre na tamata era mai vakalailai. Ia na ka au lako curuma tiko au vakabauta. Na gauna ratou na kacivi au kina na ovisa me keitou lai veitalanoa tale se cava sa macala. Na ratou tauri au tale se ratou sa vakacimi au vakadua. Sa vo ga e tolu na yabaki, au sa 55, ratou sa 52 qo. A vo ga e tolu meu sa lako i vale. Au kila ratou na sega tiko ga ni ciqoma rawa. Baleta ena dina tiko ga na imatai ni Korinica 2:9. Sega na mata sa raica. Sega na daliga sa rogoca. Sa sega ni curu rawa ki na loma ni tamata. Ka lelevu. Sa vakarautaka tu na Kalou vei ira ga era sa lomani koya. Ko rokova, au doka na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Vakasausauta mada na Turaga. Ka vei keda o Marika na kena wase 8 tikina 35. Ko e maroroya na bula na vakayalia. Ko e vakayalia na bula na vukuqu kei na itukutuku vinaka ena maroroya. Vakasausauta mada na Turaga ena yakavi ni siga nidai. Tukuna e lotu nikua e dua na turaga ni ovisa ena yakavi nikua. Lako lai Vanuatu. Gole sara Namuka lai tovolea mai na madrai Namuka. Emeni. Ena vuku ga ni itukutuku vinaka i Jisu ena yakavi ni siga nikua. Kaya ko Paula vei ira na kai Roma 1:16. Sa. The power of God is in the gospel. For I'm not ashamed of the power of the gospel, for this is the power of God for men to receive salvation from the Jews and to the Gentiles. Ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Tu vasamu ena yakavi ni siga nikua. Kaya vua o kedaru, dua na siga me daru na kauta na itukutuku vinaka ena yakavi ni siga nikua. Vakasausauta vakalevu na Turaga, au na sureta na noda bula matasere. Dua tiko vei keda na italetale sere, duru vata mada ga vata kei au. Ni bera ena yakavi ni siga nidai. Da kida vakatalanoa na nodra bula. Na lumuti ni Kalou na tiko vata kei keda ena yakavi ni siga nikua. Vakasausauta vakalevu na Turaga. Ni da kida vaka na nodra bula na qase levu ena yakavi ni siga. Mai, vakavinavinakataka na Kalou. Yambe, yambe. Yambe, yambe, yambe. Se bera. Bera, se bera. Se bera ni veisau. Vakavinavinaka vua na Kalou. Vakadua tale, vakadua tale. Vakasausau vua na Kalou, vosa vinakataka mada ga na Turaga, vosa vinakataki koya na vanua ko duri kina. Sa rui Kalou vinaka. Sa rui Kalou cecere dokai. Haleluya. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na yakavi ni siga nidai. We thank you, we praise you. We thank you for this opportunity to hear your word through Bible study. Speak to us, O Lord. Prepare the fourth soil so your word can be absorbed and sink in into our life and bear fruit 30-fold, 60-fold, and 100-fold. And we thank you, Father, for the heavenly atmosphere that we are facing right now at the carrier stand in Suva. We give you the glory, the honor, and the praises. In Jesus' wonderful name we pray, and everyone shout. Everyone shout to the Lord. Amen and amen. You can take your seat in the presence of God. I take this time to welcome you one more time in the mighty name of our Lord Jesus Christ. For those of you that come all the way from the Serua Namosi region, I take this time to thank you for the travel that you arranged for you to be always in the carrier stand every last Sunday of the month. Qo mai na gauna qo mequ veikidavaki, vakavinavinamuni na yavi ni gauna nikua vei kemudou na lako mai na vanua o Serua, vakavinavinakataki na lemudou kuata kina na qaravi tavi me mudu na rewa na isoso ni Siga Tabu ina carrier stand. Hallelujah. Not forgetting the people that come all the way from Nadi, Lautoka, the delegation that come from the western side, for us in the central and eastern, we take this time to welcome you in the mighty name of Jesus Christ. Kemuni mada sere lako mai na muaira ni vanua ra Nokoto, sikivu mai Gatoka me cadra hari Rakiraki, vakavinavinakataki ni lemudou gole mai lemudou gauna, mudou na rewa na carrier stand na vinaka nikua. So wonderful to be here today to celebrate what God has done. Koya levu na nodra nikua me tula me vakavinavinakataki kina na koya levu e tara na Kalou. When we compare the goodness of God in our life and the things that we've done to Him, there's no comparison at all. Ni vakatautauvatataki na koya e tara na Kalou ina lemu cola, ina koya e tara koto vua, era tabu vei rau hara vinaka. Hallelujah. Even with our deeds, we cannot even come one third or one quarter. Ia na koya ga e tara, e tabu i visa ga reka veimama, e hila i katolu na koya e tara koto na Kalou. So the only thing that we do, we just surrender and say, "Thank you, Lord." Na koya ga e tara, laga mai, holi vako na, holi vako, holi vako, holi vako na Kalou, mo rawa ni koya vua, ya vo o na lequ Turaga. And the time that we come and praise and worship, we do our best. Na gauna tila mi ke, tila mi vavinavina, tila mi vacacabo, tu tara hara na kea vina. Praise the Lord. Isn't that wonderful? Because we cannot do anything to compare. Tabu rawa ni daru tara ilakoya me vakatautauvatataki. We cannot say anything to compare. Tabu rawa ni daru kaya ilakoya me rawa ni veiraurauqeya. Our character can't even come even one third to what God has done. Ni daru ivalavala ni cola e tabu veiraurauqeya, hili na ikatolu na ka e tara na Kalou vei kedaru. But at the time is given for us to praise Him. Ia ni oti na gauna mo vavinavina. At least we can praise Him. Bau tara ga re vavina. Hallelujah. Turn to your neighbor and tell your neighbor, "I can't see you praise this afternoon." Ko vakaita roma, ita mo tola vale vavinavina ni yava nikua. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Can somebody shout to the Lord, "Hallelujah"? I also take this time to thank NCF for your prayers while we were out there in the Lau group. Gulu mai na gauna ko me vavinavina kina ni hogo lotu na NCF, lemu tu veimaulaki, lemu tu notu mai na yatu Lau. It was not easy for somebody to go back to his village to evangelize. Tabu rereva hili na cola me huka tale na le rara dina me le veivalotutaki ke. It's not easy. Tabu rewarewa. Because they know your background. Ni ra kila sara vinaka na lemu cola. They know who you are. Era kila sara na lemu cola. They know your tokatoka, they know your mataqali, and they know your childhood before you left for Suva. Lemu bito, lemu mataqali, lemu yavu, lemu gauna ni koya, era kila sara vinaka ni bera ni bibi mai mo lako mai Suva. So it is not easy to go back and tell them that Jesus is the way, the truth, and the life. Tabu rereva me huka lehu tale me leku varo Jisu na vu ni cola, Jisu na calevu. And when you come to Namuka-i-Lau or the Southern Lau for that matter, going to church is something, it's like a hobby. Ni o lako mai Namuka-i-Lau, he na vanua o Lau, na lai lotu ni lako vinaka. Hallelujah. Going to church, whether in the morning, in the evening, or daytime, it's part and parcel of our life. Na lotu qai na quata, qai na yavi, he qai na higa, o ni siki tu ni cola vei higa. And when you come back and try to tell them that this is the way you should worship, this is the way this, you should readjust and realign yourself. Mo huka lehu mo qai leku vara, o na kece levu mo rawa ni vadodonutaki ni ko ke ma veihau ke. That's why I thank the Lord for He allow us to penetrate into the heart of man. Vavinavinataki na kena Kalou ni holia na Kalou na kaikai me rawa ni boteiwa na yalo ni yacola. So thank you for your prayers. Vinaka vakalevu na lewe na mahu. Thank you for the 6 to 7. Vinaka vakalevu na mahumahu na 6 na 7. Thank you for remembering us during your devotion. Vinaka vakalevu na dau nanumi koto ni yatu i Lau na gauna ni mahumahu. Give a mighty hand clap to the Lord, somebody. Hallelujah. I will continue what Talatala Qase tiko placed in our message this morning, that he was talking about the blindness in the church. Qai tomani na ka a veiqaravi hoke o Talatala Qase tiko, na matacewa ina yaloga ni hoqo lotu. Hallelujah. Praise the Lord. The seven blindness in the church. E vitu na matacewa ena koto ni hoqo lotu. I believe the number one is the money collection, what we call soli vakamisinari, when it's supposed to be tithe. Matai, na kumu ni lavo ni hoqo lotu, qai vakabausia na vakamisinari, e dodonu ga mo holia na lemu ikatini. Some people go to fundraising and veisisivi soli, but the reality in the Bible is tithe. Levu era lai kumu ni lavo, ra veiveiholi, ia ni Vola Tabu e koya koto e ila ga, holi na lemu ikatini. Some people, they use soli vakamataqali, soli vakamatavuvale, or whatever soli, whatever method we use, but the Bible is very clear, your tithe belongs to God. Levu kei taratara e lako, na holi vakamataqali, na holi vakavuha, ia na iVola Tabu e koya koto, lemu ikatini.